Hello Mising régam, ngo Priyanka Pegu, Priyanka Pegu Majuli YouTube channel so appíng Mising régam kumrígsudung. Ngo notunpé channel ako kulitak Priyanka Pegu Majuli émna, nolu kabegé dupé. Ngo appíngém ludung, please ngom aipé support bilang, nolu support bipé émílo ngo noluk kolopé ngoluk shooting nam video kulidung ngo léngkan bitila gílayé. To ngo silo dung Gogamukh sé, Gogamukh sé okko míla dung émyémílo ngolu notunpé Ngok Maying émna movie ako ngolu shooting nadung. So, édémíng nolum ajjoko léngkan bipé émna madung. So, dekko artist dung, kintu silo artist kulu dé kumam sumadak. Silo ngokké scene ako dung, odokké ngok lédílo dung Motukai. Bí ngoluk Majuli bokké বহুত দিনৰ মূৰত ngo log paisuge. Aidun? Aidung, nolu? Aidung, aidung. So, ngo igané Ngok Maying so, mane, aipé méngkamsudak. So, film so. Cinema so na? Cinema so na, real pé mana. To, lute ngok channel sok bihai, notunpé kulitak appíngém lute. Support bilang. Appíng kanat kam lopé, sé Priyanka Pegu Majuli, sé channel sé anupé kulitung, odokké appíng régam Priyanka Pegu ayangko bilangka. Nolu ayangko nolu Priyanka Pegu yampo pésin, ainane video nolu kolopé kala dopé, ba léngkan bitil gíla dopé. Nolu support bipaye na. Ngo odokké diko agom lukinmang, mane lukinmang mane nervous dung na, notun tu lumul yar dibo pare, édém nolu appíngé méísubilang, odokké ainam aimadém comment bito pena, odo jodi aimang émílo ngo hudorai paye kumala, édéne édé mane. So, supak nolum shooting video léngkan biyé, video dém last tok katel dutok. So, ngoluk supak shooting ko place dé hoise sé. Olo shooting iyé. Odokké sé katok scenery sé diko kangkan dakji. Tolo Golden Jubilee party ko dé, télé ai. Wah! Sé gunda dé, ngom kidnap na ré. Kidnap né gunda ré. No kolokké? Jorhat Babula bokké. Amin kolokké? Donoro amin dém tani kigéna Siku Pegu. So, Priyam Pegu ngokké YouTube channel ko sin dung Priyam Siku Official émna. And indi pé vlog mora mungkin man notun pé ikko sudung appíng kabe support bilang. Jate ngo agot lok gíla pang channel dém sin notun pé gíla melo kado pé lok nije dol gíla. So, Ngok Maying cinema film dém shooting dém. Pak durun shot ngol ko dung. Kato guys. Boss! হা, হা, গীতা। নিদিলে কৈছে, মই নিদিওঁ বোলে। হ'ব দিয়ক, কোনো কথা নাই, মই বেলেগক বিচাৰিছোঁ এতিয়া। মোৰ ৰেজিষ্টাৰে, মই ক'লো বুজাই, মই শিকাই মেলি মই তেওঁলোকক কিবা এটা উলিয়াই দিলোঁহেঁতেন। অলপো নচলে নি? Ayo lah. Joi mora, joi mora. ঠিক আছে। বছ। ৰ'বা, ৰ'বা, এই ৰঙা। Action! হ'ল। আৰু পাৰিছোঁ। আৰু একবাৰ। পুৰা টাইট লৈছে নেকি? Supak ngo olo shooting igela ngolu gílen dakkubo. Apin doko kulo sirok apin émsin domada kato. Ngom domíkla pakto adai. Adai to mimo kinmang, alíngé kinmang. To kapil domdan édém kanam légang nolu movie dém wait কৰিব লাগিব। To, saguto. Élé kato ngolukké gunda dé dugla gído, uff Ram. Nokolo magal dugdak ko. Domík nammai píngka manga. Ira aja dhu taksilo. Kato adai ebong. Nepam rakka rakka ké domík to. Gíné bidarung juna ma jolangai mango bhogobana. Gíné tani lokku wait kaya ada. 50 কেজি বেছি দুখ কেইবা কৈ লাত আছে ngok. Luma bom du he. Bulu taniyém komjuri la hodai mébo méti yo. Aga ansu dupa boda pa. Ane pe. Supak ngokké shooting é kamabong, mane silokké scene eta duta ngok langka, odokké ngo dress change takkubo. Supak ngo nolum léngkan bipé madung ngokké kai ako bím nolum lupo suboye bí séko ji nolu kala duta gajoko. Séko ilang, sé hoise ngolukké Thomas kai. Kumrígsudung, takamém. No silo sopé okko légang gídun édém ajjoko lubi sute. Sopé sé ngolukké Mising cinemangko, Ngok Manying émnam cinemangko shooting nadung, Priyanka Pegu bulu odokké Bajirungko mopuno pé sindung, Mohendro Pangingké script lok. Sé kangkanopé bulu Ngok Manying émnam dém mélo muhurot igel silo kolokké shooting arombo dung. Odok légang ngolu news ko labi kapé gídung. Odokké ngok channel sok bi. Odokké sé Priyanka Pegu Majuli channel sém takam Mising réngamé kabilang, subscribe bilang, like, share, odokké comment box bosin lumur luyirko kadakgom luyirko lubiyépé émna mélíkdung. Anupé kulitak aru channel sé lomdanna Mising réngamé, aya bila dé samopé lage. Shooting nam kídídém kapatíl luye, okko okko shooting nyeji édém bulum behind the scene kídím bík channel so nolu patíla duye, okko okko cinema lendoji édém sin bík channel lo nolu kabektíla duye. Takamé kabilang, aya bilang. Okay, thank you. So, silok video dé séwong aboi. Artist sé aipé komdak émpila shooting nam video dé ngo bojéko dekhai bilatomang. Nolum ngo lékon video dokké aiyopé shooting video ngém bilai ekubong. So, silok video dé séwong abona, aru lokoté nolum ngo kummo kummo danna kumdung, aru lumo lumo danna ludung. Ngok channel sém séko séko subscribe malaji please subscribe bilang. Odokké video dém ainam aimadém comment box do jonai bilang. So, bye bye.